The dog knew its master. El perro conocía a su amo. El perro conocía a su amo. El perro conocía a su amo. I was aware of that fact. Era consciente de eso. Era consciente de eso. Era consciente de eso. I've been looking for you all day. Te estuve buscando todo el día. Te estuve buscando todo el día. Te estuve buscando todo el día. I don't understand a thing. No entiendo nada. No entiendo nada. No entiendo nada. He is known to the entire country. Él es conocido en el país entero. Él es conocido en el país entero. Él es conocido en el país entero. Es como si el cielo entero estuviera en llamas. Es como si el cielo entero estuviera en llamas. Es como si el cielo entero estuviera en llamas. There's a lot of rain all the year round. Hay mucha lluvia el año entero. Hay mucha lluvia el año entero. Hay mucha lluvia el año entero. He was ill, so he lay in bed all day long. Él estaba enfermo, así que se quedó en cama el día entero. Él estaba enfermo, así que se quedó en cama el día entero. Él estaba enfermo, así que se quedó en cama el día entero. I have the whole day free. Tengo el día entero libre. Tengo el día entero libre. Tengo el día entero libre. This box is green on the outside and red on the inside. Esa caja es verde por fuera y roja por dentro. Esa caja es verde por fuera y roja por dentro. Esa caja es verde por fuera y roja por dentro. The red house is new. La Casa Roja es nueva. La casa roja es nueva. La casa roja es nueva. Her face suddenly turned red. Su cara de repente se volvió roja. Su cara de repente se volvió roja. Su cara de repente se volvió roja. Stop. There's a red light. Para, hay luz roja. Para, hay luz roja. Para, hay luz roja. The light turned red. El semáforo cambió a rojo. El semáforo cambió a rojo. El semáforo cambió a rojo. My blood is no redder than yours. Mi sangre no es más roja que la tuya. Mi sangre no es más roja que la tuya. Mi sangre no es más roja que la tuya. I have a red house. Tengo una casa roja. Tengo una casa roja. Tengo una casa roja. You will see a red house over there. Verás una casa roja allí. Verás una casa roja allí. Verás una casa roja allí. You should eat less red meat. Deberías comer menos carne roja. Deberías comer menos carne roja. Deberías comer menos carne roja. Her face turned red. Ella se ruborizó. Ella se ruborizó. Ella se ruborizó. He called me up almost every day. El me llamaba casi todos los dias. El me llamaba casi todos los dias. El me llamaba casi todos los dias. I didn't even know his name. Ni siquiera me sabía su nombre. Ni siquiera me sabía su nombre. Ni siquiera me sabía su nombre. You're taking over. Tomas el mando. Tomas el mando tomas el mando. You always take things too seriously. Siempre tomas las cosas demasiado serio. Siempre tomas las cosas demasiado serio. Siempre tomas las cosas demasiado serio. It's okay if you go in there and take a seat. Está bien si vas ahí y tomas asiento. Está bien si vas ahí y tomas asiento. Está bien si vas ahí y tomas asiento. He's the owner of the company. Él es el dueño de la compañía. Él es el dueño de la compañía. Él es el dueño de la compañía. You are the master of your own destiny. Eres el dueño de tu propio destino. Eres el dueño de tu propio destino. Eres el dueño de tu propio destino. I'm the owner of this restaurant. Soy el dueño de este restaurante. Soy el dueño de este restaurante. Soy el dueño de este restaurante. It's thanks to his father that he owns this hotel. Él es dueño de este hotel gracias a su padre. Él es dueño de este hotel gracias a su padre. Él es dueño de este hotel gracias a su padre. He is the owner of this land. Él es el dueño de esta tierra. Él es el dueño de esta tierra. Él es el dueño de esta tierra. He is the master of this house. Él es el dueño de esta casa. Él es el dueño de esta casa. Él es el dueño de esta casa. As a matter of fact, the owner of this restaurant is a friend of mine. De hecho, el dueño de este restaurante es un amigo mío. De hecho, el dueño de este restaurante es un amigo mío. De hecho, el dueño de este restaurante es un amigo mío. I think you should take a look. Creo que deberías echar un vistazo. Creo que deberías echar un vistazo. Creo que deberías echar un vistazo. I'm going to make a drink. Voy a ir a echar un trago. Voy a ir a echar un trago. Voy a ir a echar un trago. I want to take a look inside. Quiero echar un vistazo adentro. Quiero echar un vistazo adentro. Quiero echar un vistazo adentro. I think you might want to check this out. Creo que podrías querer echar un vistazo a esto. Creo que podrías querer echar un vistazo a esto. Creo que podrías querer echar un vistazo a esto. I'd like to take a look around. Me gustaría echar un vistazo. Me gustaría echar un vistazo. Me gustaría echar un vistazo. We must help. Deberíamos ayudar. Deberíamos ayudar. Deberíamos ayudar. I'm counting on you not to back out. Cuento con usted, no se vaya a echar atrás. Cuento con usted, no se vaya a echar atrás. Cuento con usted, no se vaya a echar atrás. Please remember to mail this letter. No olvides echar esta carta, por favor. No olvides echar esta carta, por favor. No olvides echar esta carta, por favor. I'm sorry, I just wanted to help. Lo siento, solo quería echar una mano. Lo siento, solo quería echar una mano. Lo siento, solo quería echar una mano. I feel like I could cry. Siento como si me fuera a echar a llorar. Siento como si me fuera a echar a llorar. Siento como si me fuera a echar a llorar. It's an emergency. Está en urgencias. Está en urgencias. Está en urgencias. It was an emergency. Era una emergencia. Era una emergencia. Era una emergencia. We need a doctor. It's an emergency. ¿Hay un médico presente? Es una emergencia. ¿Hay un médico presente? Es una emergencia. ¿Hay un médico presente? Es una emergencia. That building has no emergency exit. Ese edificio no tiene salida de emergencia. Ese edificio no tiene salida de emergencia ese edificio no tiene salida de emergencia In case of emergency call the police en caso de emergencia llama a la policía en caso de emergencia llama a la policía en caso de emergencia llama a la policía. Use only in case of emergency. Usar solo en caso de emergencia. Usar solo in caso de emergencia. Usar solo en caso de emergencia. In case of an emergency, call the police. En caso de emergencia llama a la policía. En caso de emergencia llama a la policía. En caso de emergencia llama a la policía. I've got an emergency. Tengo una emergencia. Tengo una emergencia. Tengo una emergencia. The boy must have broken the window. El niño debe haber roto la ventana. El niño debe haber roto la ventana. El niño debe haber roto la ventana. The neck of the bottle was broken. Se le ha roto el cuello a la botella. Se le ha roto el cuello a la botella. Se le ha roto el cuello a la botella. This is broken. Está rota. Está rota. Está rota. My knife is broken. Mi cuchillo está roto. Mi cuchillo está roto. Mi cuchillo está roto. I found my watch broken. Encontré mi reloj roto. Encontré mi reloj roto. Encontré mi reloj roto. The telephone is broken. El teléfono está roto. El teléfono está roto. El teléfono está roto. I broke my arm. Me fracturé mi brazo. Me fracturé mi brazo. Me fracturé mi brazo. My clock seems to be broken. Al parecer el reloj está dañado en algún lugar. Al parecer el reloj está dañado en algún lugar. Al parecer el reloj está dañado en algún lugar. He was heartbroken. Él estaba triste. Él estaba triste. Él estaba triste. He broke his word. Él ha roto su palabra. Él ha roto su palabra. Él ha roto su palabra. It was the only way to go. Fue la unica forma de actuar. Fue la unica forma de actuar. Fue la unica forma de actuar. Time is short, we must act now. El tiempo apremia, debemos actuar ya. El tiempo apremia, debemos actuar ya. El tiempo apremia, debemos actuar ya. We have to act now. Tenemos que actuar ahora. Tenemos que actuar ahora. Tenemos que actuar ahora. We must act. Hay que actuar. Hay que actuar. Hay que actuar. He did not believe anyone had the right to do so. Él no creía que nadie haya tenido el derecho a actuar así. Él no creía que nadie haya tenido el derecho a actuar así. Él no creía que nadie haya tenido el derecho a actuar así. It is better to act than to talk. Es mejor actuar que hablar. Es mejor actuar que hablar. Es mejor actuar que hablar. Now that you have made your decision, you must act. Ahora que has tomado tu decisión, debes actuar. Ahora que has tomado tu decisión, debes actuar. Ahora que has tomado tu decisión, debes actuar. You must put an end to your foolish behavior. Debes dejar de actuar de forma tan tonta. Debes dejar de actuar de forma tan tonta. Debes dejar de actuar de forma tan tonta. He must be crazy to act like that. Tiene que estar loco para actuar de esa manera. Tiene que estar loco para actuar de esa manera. Tiene que estar loco para actuar de esa manera. Stop acting like a jerk. Deja de actuar como un idiota. Deja de actuar como un idiota. Deja de actuar como un idiota. I think you should leave now. Creo que deberías irte ahora. Creo que deberías irte ahora. Creo que deberías irte ahora. Sure. Right away. Por supuesto. De inmediato. Por supuesto, de inmediato. Por supuesto, de inmediato. I think you'd better leave now. Creo que será mejor que te vayas de inmediato. Creo que será mejor que te vayas de inmediato. Creo que será mejor que te vayas de inmediato. You must do it at once. Tienes que hacerlo ya. Tienes que hacerlo ya. Tienes que hacerlo ya. Do it at once. Hazlo de inmediato. Hazlo de inmediato. Hazlo de inmediato. I put on my shoes at once. Me puse los zapatos de inmediato. Me puse los zapatos de inmediato. Me puse los zapatos de inmediato. I want to talk to my lawyer straight away. Deseo hablar de inmediato con mi abogado. Deseo hablar de inmediato con mi abogado. Deseo hablar de inmediato con mi abogado. The important thing is to call the police at once. Lo importante es llamar a la policía de inmediato. Lo importante es llamar a la policía de inmediato. Lo importante es llamar a la policía de inmediato. I sensed immediately that something was wrong. Sentí de inmediato que algo estaba mal. Sentí de inmediato que algo estaba mal. Sentí de inmediato que algo estaba mal. The doctor gave him four stitches. El médico le ha dado cuatro puntos. El médico le ha dado cuatro puntos. El médico le ha dado cuatro puntos. I'm being patient. Soy paciente. Soy paciente. Soy paciente. This patient's life is in danger. La vida de este paciente corre peligro. La vida de este paciente corre peligro. La vida de este paciente corre peligro. The patient is now safe. El paciente ahora está a salvo. El paciente ahora está a salvo. El paciente ahora está a salvo. That patient may die at any time. El paciente puede morir en cualquier momento. El paciente puede morir en cualquier momento. El paciente puede morir en cualquier momento. Be patient. Espérate. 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 The patient was in danger. El paciente estaba en peligro. El paciente estaba en peligro. El paciente estaba en peligro. Above all, be patient. Antes de nada, ten paciencia. Antes de nada, ten paciencia. Antes de nada, ten paciencia. Another patient has died. Otro paciente ha muerto. Otro paciente ha muerto. Otro paciente ha muerto. You are a patient woman. Eres una mujer paciente. Eres una mujer paciente. Eres una mujer paciente. He was very patient. Él era paciente. Él era paciente. Él era paciente. I nearly forgot it. Casi lo olvidé. Casi lo olvidé. Casi lo olvidé. I have left my car keys behind. Olvidé las llaves de mi auto. Olvidé las llaves de mi auto. Olvidé las llaves de mi auto. I left my key in my room. Olvidé la llave en la habitación. Olvidé la llave en la habitación. Olvidé la llave en la habitación. I'm sorry, I forgot your name. Lo siento, olvidé tu nombre. Lo siento, olvidé tu nombre. Lo siento, olvidé tu nombre. I've clean forgotten. Lo olvidé completamente. Lo olvidé completamente. Lo olvidé completamente. I forgot his address. He olvidado su dirección. He olvidado su dirección. He olvidado su dirección. I completely forgot the number. Olvide completamente el numero. Olvide completamente el numero. Olvide completamente el numero. I had to say you also another thing, but I forgot it. Tenía que decirte también otra cosa, pero se me olvidó. Tenía que decirte también otra cosa, pero se me olvidó. Tenía que decirte también otra cosa, pero se me olvidó. I forgot. Se me olvidó. Se me olvidó. Se me olvidó. I forgot your phone number. Olvidé su número de teléfono. Olvidé su número de teléfono. Olvidé su número de teléfono. Don't talk about work. We're on vacation. No hables sobre el trabajo, estamos en vacaciones. No hables sobre el trabajo, estamos en vacaciones. No hables sobre el trabajo, estamos en vacaciones.